Deithor Moniram Langne Auditorium Hall along BJP aparty atum pen interaction program kepaman pon. Vosik niphai 27 arni 26 nong Duarbagori MAC constituency angkang Deithor Moniram Langne Auditorium Hall along BJP aparty atum pen interaction aprogram kepaman pon. Bangso ahut Duarbagori VDC chairman Sarkor Rongphar pen ajoksi mei along alohi pachini pon. Anparta bangso ahut alohi aman pen kachetongdun KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, Howraghat LAC Dorsing Ronghang, East Karbi Anglong BJP President Roland Killing, PHE EM Mongol Sing Timung, Medical EM Surjya Rongphar, Local MAC mate Education EM Richard Tokbi pen chenglok penang an BJP aparty along keklemdam rapet atum chetongdun lapen jasemet ke interaction program kedamtang MP election ahut ko-ansi chepa-undun lahai areport kachipi pon. Tangte non birta angton pen arjupon iktha. MP election nangdunlo labang ke, ako ilitum kerem ako ulta tha. Opposite le. Lasi laso aputhak kopi apotlo ma ilitum kechok kechokche aputhak ilitum ma lam kachepechoi. Mane nangtum ta local committee pini public hanghe. He chu neli election ahut ta vanglo. Vanglo, dak local MAC lo EM Richard Tokbi akhai neli aphan nangpu ateng chair det si 8000. Non nangputhak 8000 a-chair lo. Anke lake 50% minus non na. Nangput kelong ke, ilitum 4000 plus. Anke a-chair ke, ana la meeting along nangtum ta longle ta. Laso kelongle kopi apotlo ma kedo. Laso abemar abang kaprek kali. Ehem angbong abemar do abang. Laso abemar abang hetonai lo laso. Ehem angbong abemar abang. Ilitum abang kachepame nang. Laso kachepame nangji. Kosonsi la nangtum local committee atum anta ilitum aphan nangthan tha. Dak ke local MAC atum chokche ma. Mondol committee atum chokche ma. VDC a-chairman atum chokche ma. Mate local committee atum le chokche ma. Lasi ladak det kali non Duarbagori kali. Neli constituency ta chuhen kehai. Angtong si 26 constituency kehai. Ta kehai seta jum kijum do, tuliat la bak ke. Elong long ni bak pik pik dolo. Non Chinthong constituency ason, hala ke Alesia Purkemo lo. Chu council election name Chinthong constituency, MAC constituency dolo pu pen ke 500 pen cross ke MAC movement hoka. Kaita 200, 300, Pradip Rongpi ke ta 10 hai ta 250 ba helo rong nai. Last kehai abang ke 54. Te Abhijit Kro aphan ticket pilo akimi. A-candidate pilo 2000 plus. Seta konon home ke ako alang ko hai chulo non Pradip Rongpi ta damjuilo ta, asopo ta damjuilo, asopi ta damjuilo Congress. Dunia pita ko ke plus two. 2500 ba, 500 ba plus two. I mean, cuma itu, kita vote pipe dah lagi. Kaita pipe la, ruling government ma pipe. Amat mo tovar bang mo sina than, cuma atum aphan vote pipe dia dah, cuma hokan na, ano to ko, Abhijit. Oh, 2000. Anke cuma aphan ke la don bong apa la cuma di malong an ke hai lap. Ke hai the ba ke hot kota isi, hao, thani, apen Songkhobiri hini ta ke pilo na. Songkhobiri hini, hao thani, hot kota ke pilo. Lapen ke chu kedamtang election ahut elong longle polling station cherso jum hak duk. Lasi kopi apotsi kijum ma laso aputhak si nelitum abang ke lam chepechoi. Laso lam chepechoi pensi pini penan theklonglo dak. Emethang among lahai kethan tap kethan phru belek belek alam dolo dak. Lahai ajoine pensi dak monit atum si ka-confuse. Mate monit atum menmen kamunthi dam parsik tongte ako masi la vote abang ke jumdetlo. Seta kevangji arni an abang ke latum chingki chethanlo arong arong dam pen. Kopipi si sai angdeng kelong ma kelongle ma. Le ye keduk atum PMAY ahem pen chenglok, akejoi pen ration card kelong pen chenglok, ye Orunodoi scheme pen chenglok achiklo vang tangka kachethap pen chenglok akaprek kaprek a-scheme kopipi ma long ma longle ma lahai aputhak itum rong kelutji aphansi vang-ikpo. Tangte sir, land patta ke baki pen piji pula? Land patta abang ke lake isi abang ke dak ke dak wildlife sanctuary along ke pilongle, forest along le ke pipe, departmental allotment along le abang ke pipe seta. Mane jongsi longle apply pulote dak netum a-committee dolo, la committee, development committee atum si ba local MAC si a-list pipo. Halaso ateng pen netum prapjin pen longle patta abang pi-etji pu. Lake sir, hala Rongteke kedam atovar along mane kedamtang apor abang ke ladak PWD grant tanglo, hadak delong dolo seme non. Laso dolo. Pen ningkan 10 bak dolo seme PWD. Pini mo Rongteke pu arong ne dolong pupon longbom. Dolong abang grant-lo, tender kor-elo thamo engineer a-report ateng. Ate sir, Marsiling arat pen angka judun hala PMDC ke pu atovar along, CPDMK. CPDMK. Pi lo kechengsi si pilo ke. Oh, 48 kilometer, 43 kilometer. Laso atovar abang ke World Bank pensi netum kapadengpon. Lasi la ningkan isi ra chitimbak nang laso aputhak. 2015 kedamtang, 2015 aningkan Golaghat District Boundary Area Joint Survey, Karbi Anglong pen Golaghat District Boundary Area Joint Survey pado ipu. Laso alam aputhak nangli. Pado-etlo netum, joint survey pado-etlo. Sir, sitame theklongledet laso. Netum along do, council. Golaghat District along non ta longle keparlo lason ketheklong. Netum along do, council along vang, gute netum survey pithailo. Council abang ke. Ante sir, la dering SOPD atovar abang ke. SOPD atovar abang ke jitu niki mo apang dak pulo kethom ne atovar abang ke non tender ko. Ante sir, ladak Duarbagori abang mo pen pulo mane la tovar kadokave ajoine pensi election ta. La tovar pen kali. Kali, lahai kali. The dak ke jitu ke atovar hala government avepin pen haihepin a-party atumsi ong-uchat dak ke chersovet pu. Halatum ke pilo keklem de. Ha, klem longlelang. Lasi dak netum angbong ke serso kachetonte ba netum angbong serso laso communication gap. Mate netum angbong laso rong ke, laso klarsap la waidak alam kepontong thekthe apot ajoine pensi serso kekomlo. Lasi netum arong arong dom damlo pulote lahai abang ke ako itum chok. Sir, tangka neli isi alam karbi pu. Laxmi Juri Sarthe Rongphar arong. Pini anta sorkar ahin pen kerap asana beti. Kona Rongphar, ha? Sarthe Rongphar arong. Laxmi Juri. Juri, acha ne, ladak abang ke ne local MAC pen chingvai. De.